le premier coup. Bah, tu viens, après, t'aurais pu le dire, t'as mis ce Wow, que wow. tu viens, tu mets. T'as pas le temps pendant que tu cours, tu aurais pu le dire, non? Non, bah, je m'en bats les couilles. Oui, bah, c'est bien, c'est bien. Bah, assume de quoi? Assumez quoi? Oui, bah, je suis mort, bah, quoi maintenant? Casse-le! Putain, mais il est trop con. Mais pourquoi je devrais passer mon stuff alors que je prends pas derrière et que c'est pas un savoir PVP? Oh là là, mais comment un peu plus cool. Non, mais ça. Mais comment ça, ces jeux, c'est pas un savoir PVP? Tu vas aller en UHC, bah va en UHC, il va prendre quelqu'un d'autre dans le dos, dans le. Oh, mais comment j'ai plus envie de te parler pendant un mois là, ça m'a saoulé. Mais vraiment, mais genre là, je rigole même pas, mec. Non, mais je t'en rends rien du tout, toi, tu vas rien tout sur mon compte là. Et demain, on va faire un F4, tu participes pas. Je vais pas inviter Yacine, mon gars. Oh, je peux pas être Yacine, je peux pas être avec Yacine. Bah, il est où le nain quand tu prends quelqu'un dans l'eau? Il est où le. Assume, bah, assume quand t'as quelqu'un dans l'eau. Bah, être avec Aminé, mais